20. märtsil toimus Jõgeval midagi enneolematut. Suur padjalahing, millega taheti purustada Guinnessi rekord. Kuigi raamatusse pääsemiseks polnud inimesi piisavalt, veedeti sellegi poolest lõbusalt kevade esimeste päeva. Kuidas läks teil padjalahing? Päris hästi! Tegelikult meie treener organiseeriski seda. Oli üks organiseerijaid. Ja tuju on hea! Seda ei pea. No, siin on lahe, kui on nii palju inimesi ja nagu see on kõik täiesti teissugust. Olete mõne matši juba võitnud? Kahjuks mitte. Kõik saite pähe? Jaa. Aga tuju on? Väga hea. Aga mis teile siin kõige rohkem meeldib? See, kuidas kõik rahvas on koos ja mängivad. Palja seda. On mingid reeglid ka või? Jaa, ikka on. Ei tohi nähku lüüa ja... Kui teine maas, siis ei tohi ka lüüa. Meil on ikka hästi läinud. Jõgeva linnal läheb ikka hästi. Padi jäi terveks. Aga loomulikult. See on see parim naise kloppimise päev. Ja kuidas tuju ja tunne on? Väga hea, suurepärane. Kevade algus, mis sa paremat oskad tahta?